Kedamtang Chiti niphai 22 arni, Lakha 25 Nilip MAC constituency, Bogijan Boson Line Adivasi arong along, Nilip Development Block ahin pen keduk kelak, heme jangre lapen arta ke-ong atum kelong nangji ason kosonsi varsai kacho-endun pen kachepalongdunji ma bangso aphuthak cheroktok amei padopon. Aningkanvang lapen aportin ahut setame sorkar ahin pen keduk kelak arat aphan, heme jangre aphan, tekok tiki arat lapen arta ke-ong atum aphan akerap Block Development asahem alongsi nangpalebomlo. Bonta rat atum kachepalongdunji aphan kachinine pen ajok ke-ongdung atum lapusonsi dopang tarare atumsi ke-ong lang. Bangso kachinine aphuthak rat aphan kapachiniponji aphan pura kedamtang Chiti niphai 22 arni Bogijan Boson Line Adivasi arong along isi cheroktok amei padopon. Bangso cheroktok amei along Nilip Development Block Assistant Engineer Pranjit Naiding kachetongdun arat atum aphan klardak alamthe than pachinipon. Bangso amei along Robert Tanti, Assam Tea Tribe Student Association klembang Tarun Nayak atum chetongdun. Bangso ahut Assistant Engineer Pranjit Naiding pen kaningjepon atengke, nelitum Nilip Block Common Service Center ingputanglo. Ladak nanglitum Shramik Card kelongponji aphan amen nangchethapdun nangpo. Kachethapponji aphan thangnat anam ke-enpon ave pusi ningjepon. আণ্ডাৰত আমাৰ এটা common service centre বুলি এটা office set up হৈছে। তাৰ ভিতৰত আজি এইটো এটা ইনগ্ৰেশ্যন প্ৰগ্ৰাম হৈছে ইয়াত। ইনগ্ৰেশ্যন অফ আমাৰ শ্ৰমিক কাৰ্ড, ই শ্ৰম বুলি কয় এইটো। শ্ৰমিক কাৰ্ড আমাৰ ইয়াত যিমান শ্ৰমিকবিলাক আছে আণ্ডাৰ নিলিপ ব্লক, শ্ৰমিক ফেমিলিবিলাকৰ কাৰণে আমি এটা ই শ্ৰমিক কাৰ্ড এইটো ইছ্যু কৰিব, এইটো ফেচিলিটি আছে। এইটো চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টে এটা প্ৰগ্ৰাম বনাইছে এইটো। আৰু এইটো ফেচিলিটি বহুত শ্ৰমিকৰ কাৰণে বহুত ফেচিলিটি পাব, এইটো সুবিধা পাব। আৰু যেনেকা এইটো কাৰ্ডটো অনলাইন ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যন হ'ব through common service centre. আৰু এইটো Non sorkar pen e-Shramik avarsai setame piponlo. Bangso e-Shramik along komat ma atumsi varsai kelongdunji aphan amen kachethap-pon longji lapen arnivang kachongdat atum jasemet komane abangke thengpi akam keklem mate furniture, komane atum abangke mistri lapuson atumsi bangso avarsai longponpo pusi ningjepon. আমাৰ daily workers আছে, কাৰ্পেণ্টাৰ্ছে হওক বা বাৰ্বাৰে হওক বা যিমান আমাৰ house hold wives হওক, সকলোৱে এই ই শ্ৰমৰ ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যনৰ সুবিধা ল'ব পাৰিব। আৰু ই শ্ৰম ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যন এটা পোনপ্ৰথমবাৰৰ কাৰণে এটা নেশ্যনেলত এটা আনঅৰ্গেনাইজ ডাটাবেছ এটা বনিব। আৰু আহিবলগীয়া দিনত যিখিনি পলিচি নেশ্যনেল কাণ্ট্ৰিয়ে বনাব বা আমাৰ যিখিনি প্ৰধানমন্ত্ৰী বা নেশ্যনেল পলিচি মেকাৰ্ছবোৰে বনাব, সেই ডাটাবেছটো লৈ পলিচিবোৰ বনাব। আৰু এই পলিচিটোৰ দ্বাৰা আমাৰ যিখিনি শ্ৰমিকে ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যন কৰিব, তেওঁলোকে এই পলিচিৰ দ্বাৰা, এই ই শ্ৰমৰ দ্বাৰা তেওঁলোকে উপকৃত হ'ব। আৰু এই ই শ্ৰমৰ বনোৱাৰ লগে লগে তেওঁলোক এবছৰৰ কাৰণে তেওঁলোক যদি এক্সিডেণ্টলি ডেথ হয়, তেতিয়া 2 লাখ ৰুপিজ তেওঁলোকে ইঞ্চুৰেঞ্চ কভাৰ্ড আছে। আৰু তেওঁলোক যদি পাৰ্চিয়েলি ডিচেবলিড হয়, এক্সিডেণ্ট হৈ মেলি, তেতিয়া 1 লাখ তেওঁলোকৰ insurance. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live.